Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ada tamu. Dari mana mau kemana, Bang? Rumahnya repot banget pakai korumah sekali. Sekarang mau demo aja. Bisa aja, Bang. Bang, kalau ditanya dari mana mau kemana, saya ini dari rumah, Bang. Iya, Bang. Rumah saya jauh, Bang, di Bekasi. Oh iya, jauh. Begini, Bang. Saya menumpang tanya. Boleh, Bang. Apa benar, Bang, di sini rumahnya Bapak Ramdan yang punya anak perawan cakep, namanya Neng Dwi, Bang? Bener, Bang, abang kalau salah di mari rumahnya Bapak Ramdan yang punya anak perawan cakep namanya Dwi, Bang. Cuman kalau boleh saya tahu, tujuan abang datang kemari mau ngapain, Bang? Oh begitu, Bang. Iya. Jadi abang belum tahu. Belum tahu. Begini, Bang, saya ceritain, Bang. Boleh, Bang. Saya ini punya adik, Bang. Udah berapa hari ini sikap Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ada tamu. Dari mana mau kemana, Bang? Rumahnya repot banget pakai korumah sekali. Sekarang mau demo aja. Bisa aja, Bang. Bang, kalau ditanya dari mana mau kemana, saya ini dari rumah, Bang. Iya, Bang. Rumah saya jauh, Bang, di Bekasi. Oh iya, jauh. Begini, Bang. Saya menumpang tanya. Boleh, Bang. Apa benar, Bang, di sini rumahnya Bapak Ramdan yang punya anak perawan cakep, namanya Neng Dwi, Bang? Bener, Bang, abang kalau salah di mari rumahnya Bapak Ramdan yang punya anak perawan cakep namanya Dwi, Bang. Cuman kalau boleh saya tahu, tujuan abang datang kemari mau ngapain, Bang? Oh begitu, Bang. Iya. Jadi abang belum tahu. Belum tahu. Begini, Bang, saya ceritain, Bang. Boleh, Bang. Saya ini punya adik, Bang. Udah berapa hari ini sikap Mari pencari anak perawan, Bang. Iya, Bang. Bang, burung kenari di atas awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Abang jauh-jauh kemari pengen nyari anak perawan. Emang di kampung abang kagak ada yang cakep? Iya, emang burung terbang jangan ditangkap. Biar bernyanyi di atas dahan. Wah, di kampung saya mah banyak perawan cakep. Cuma ini Bang Ida udah nggak tahan. Gak tahan. Gak tahan mau ngapain, Bang? Dia mau kawin, Bang. Jadi Bang Idam pengen kawin. Iya, Bang. Bang, mobil kontainer di sini kain. Lewat Cilincing mah titik harus. Kalau emang bener Bang Idam pengen kawin, emang kencingnya udah lurus. Abang, segala kencing ditanya. Emang sih mau perhatiin Bang Ida kencing? Jangan marah dulu, Bang, itu kan kiasan Betawi. Yang artinya apa yang benar Bang Idam udah siap pengen kawin. Oh, masalah siap. Iya. Saya bilang aja, Bang, dari tadi. Beli kain dimakan rayap, belinya jauh di pasar Citep. Soal kawin Bang Idam udah siap, tiap malam tidur tengkurap. Bener-bener siap juga berarti, Bang. Saya mau tanya juga, Boleh, Bang. apa anak perawannya Bapak Ramdan udah siap? Jangan-jangan ntar malam pertama dia kabur, Bang. Bang, kalau mau makan kita ke dapur. Sayur bayam sambal kentang. Buat gue mah udah siap tempur. Buktinya tiap malam tidurnya telentang. Ya. Di sini tengkurap soal tentang. Berarti, Bang, dua-duanya udah pada siap, Bang. Iya, Bang. Bang, orang Arab pulang ke Arab pergi pakai celana diganti kain. Di sono siap, di sini siap. Bagaimana kalau langsung kita tikain? Wih. Perkara dikit, perkara gampang, Bang. Emang abang udah tahu syarat-syaratnya? Jadi mesti ada syaratnya, Bang. Jelas ada syaratnya, Bang. Bakso aja ada uratnya. Oh. Nah, jauh-jauh, Bang, dari Bekasi, Bang. Jadi ada syaratnya. Jelas ada syaratnya, Bang. Bang, serat kelapa tolong cabutin. Dipercaya orang buat ngobatin. Syaratnya apa? Tolong sebutin mau roti buaya no di belakang saya bawa. Makasih, Bang, tapi sayangnya bukan roti buaya, Bang, yang Apa itu, Bang? Bang, kalau dipercaya orang buat ngobatin, udah tentu dia cepat sembuh. Bukan roti buaya yang saya harapin, tapi kesungguhan Bang Idam yang jadi tunggu. Kesungguhan ya, Bang? Iya, Bang. Dari Bekasi kemarin juga sungguh-sungguh, Bang. Tapi kalau ditanya, Bang, kalau emang cepat sembuh, apa lagi yang ngobatinnya dokter? Kesungguhan apa yang Abang tunggu? Tolong dah ngomongnya jangan muter-muter. Wah, begini, Bang, beli labu cari yang utuh, bilang mateng, jangan yang busuk. Kalau Abang bisa ngerubung saya punya palang pintu, Bang Idam yang ganteng saya persilakan masuk. Oh, jadi kalau Bang Idam mau masuk kudu ngerubin palang pintu Abang? Iya, Bang. Anak Bekasi pantang mundur, Bang. Wah, saya demen, Bang. Eh, Bang, beli sepatu di Tanah Abang. Modelnya menarik, pilihnya berebut. Jangan kata cuma ngerubuhin palang pintu tuh soal gampang. Nyawa aja bisa bercabut. Abang belum tahu sampai saya. Siapa lo? Abang belum kenal sampai saya. Kagak tahu. Bang, kenalin saya pulau anak Betawi, kerjaannya sebanyak mengaji. Musuh kagak pernah pulau cari, kalau ada pantang buat tinggal lari. Oh, jadi lo nggak lari? Ini hari pulau kasih tahu mainannya. Gua pengen lihat. Tunjukin lo. Sekiranya Abang Pade punya kemampuan, tunjukin dulu, Bang, mainannya. Jangan-jangan Abang Pade bisa cuman mancingan doang. Orang rapi-rapi begini pakai baju paksi dikata tukang mancing. Eh, Bang, dari dulu sampai sekarang saya nggak demen sama yang namanya mancing, Bang. Kenapa, Bang? Orang mancing kagak bisa maju. Gus, masih ngate. Sebabnya apa? Maju kecebur depan empang. Iya. Tapi, Bang, Abang Betawi selangke dua langke pasti punya mainan. Dari Pulau Gebang sampai Cibitung, pohon sawit banyak dilihat. Saya malu sama arwahnya Bang Pitung kalau ngaku Betawi kagak bisa bersilat. Kamu kayak cebong main di empang. Ikan sepet jangan Abang matiin. Ngomong sih emang gampang, cepet dah Abang buktiin. Oh, jadi lu minta dibuktiin? Iya. Ini lu taruh. Ayo, Bang. Lu anak Betawi bukan? Betawi, Bang. Betawi. Betawi. Kalau begitu lu tunjukin kemaluan lu. Jangan. Baiklah, Bang. Eh, Bang, kenalin namanya gue Jamrong. Kalau malam makan di Sekuteng. Nah. Bang, dari semua jawara yang pada gondrong, cuma gue yang paling ganteng. Iya sih ganteng. Ke pameran jalannya lurus, gua gembolan naik omprengan. Abang punya jawari badannya kurus nih jagoan. Apa yang layangan? Nah, kecil, Bang. Jarang banget, Bang. Biar kate kurus begini jangan anggap enteng, Bang. Kenapa, Bang? Semua pelor kagak ada yang bisa nancep ke badannya, Bang. Dengerin, Bang. Sakti. Menancep di mana dagingnya kagak? Ya. Lalu gua tunjukin. Dari Jamrong putih mainannya. Gue pengen lihat mainan lu. Jangan meleng, Bang. Jangan meleng aja. Bang, awas kena anginnya sakit, Bang. Itu aja, Bang. Ayo, pegel. Iya, jangan banyak-banyak. Hebat juga mainan anak gue, Abang. Udah jelas hebat anak buah saya. Emang anak buah Abang bisanya apa tulak pinggang aja kayak ketel kagak ada airnya. Lu ya, pegang aja lu. Lu bisa kagak kayak dia? Kecil. Lu yang kecil. Lu kasih tahu. Kasih tahu nih. Kasih tahu. Eh, Bang, kenalin nama gue Cimot. Bangun pagi pergi ke lenteng. Yang namanya Cimot ilmunya tinggi bisa lari di atas genteng. Ah, atas genteng. Lari genteng. Iya, Bang. Kalau gentengnya pecah, kagak jatuh. Kagak, Bang. Saking hebatnya. Gentengnya di bawah. Ini hari mau buktiin mainannya. Kasih tahu, Mon. Buat. Oh, ya, Bang. Begitu aja cara Bang lari. Bagaimana, Rit? Timbang dia, Bang. Iya. Jadi lu berani. Timbang berani, Bang. Timbang-timbang apa? Terus timbang. Lu berani kagak? Berani, Bang. Jadi lu berani. Berani. Ayo sini, Bang, maju dah. Eh, Bang, gua aja yang lawan ini. Lu berani nih. Iya. Eh, Bang, kenalin nama gua Rizky, tinggalnya di Cilincing. Yang namanya Rizky anak Betawi, Bang. Kalau berantem nggak pernah lari. Oh. Bener, Bang. Gak pernah lari. Nih, latih mainan gua. Oh. Oh. pasti boleh, Bang. Siapa gua, Bang? Siapa lo? Kenalin, nama gua Aldi. Kalau ngopi tiga kali. Yang namanya Aldi anak Betawi yang rasa-rasa gue ceburin kali. Kali gua bikin. Lihat nih. Awas, Bang. Oh, namanya Aldi, ah. Wah. Lu galaknya doang sama yang kurus pakai kale. Makan, Bang. Aduh. Eh bang, hebat juga lo bang. Wah. Bang. Eh bang, mau keranjang isinya pasir, makan pancong minumnya susu. Rambut lo panjang jarang disisir, percis bencong yang lagi nafsu. Kata bencong. Semuanya gondrong, Bang, hati-hati kalau ngomong. Juga nih salah ngomong. Dikata begitu loh. Jadi pukulin lagi. Bang, tuh Bang lu. Balas. Bawa keranjang taruh tekukur, anak kucing di atas papan. Rambut gua gondrong pun kagak mau dicukur, lantaran gunting kagak ada yang mempan. Sakit, sakit. Gunting kagak ada yang mempan. Sini lo bang maju nih, hari gua cukur rambut lo nih. Dia ulang tahun besok, Bang. Hebat juga lo. Jelas bang. Iya rambutnya gondrong, udah gitu belum keramas. Jelas aja dia jatuh keberatan rambut. Keberatan rambut. Alasan aja. Eh bang, Ciliwung dulu banyak buaya, Ciliwung sekarang banyak kotoran. Bang sekarang lo bisa begaya, bentar lagi lo ada di kuburan. Oh, ada dagang kembang. Kasih tahu. Eh bang, burung gereja mengangkut sarang-sarang dibikin rumah bertingkat. Lo kalau punya ngomong jangan sembarangan. Emang lo malaikat? Malaikat, malaikat maut bang. Bang. Oh, Bang. Kecil juga anak Betawi, Bang. Masih kuat ya, Bang? Kuat deh, Bang. Lanjutin. Gila, kuat banget tuh anak. Kecil-kecil gak apaan, Bang. Makannya apaan, Bang? Wah, tuh, bungkuk lu. Lu berani masih sanggup? Buset masih seger gua selalu. Iya bang. Gila. Ya. Sama yang kurus pakai kale. Ilmunya banyakan gue, kakinya panjangan dia. Aja gue kalah. Ah, kaki lu salah, lu kekecilan. Udah, alasan aja. Kasih tahu Bang Acu. Eh bang, lu apain adik gue nih ke PK? Kagak gue apain, liatin doang. Eh bang, nama gue Samsul Bahri. Rumah gue di samping musola. Marbut. Eh kenalin Samsul Bahri, anak Betawi. Kalau berantem gak pernah kalah. Ah, bang. Lu kalahin. Bye deh bang. Kalau bisa kalahin, gua Eh bang, tambahin. gue tunjukin yang gue bang. Kali lu kalah bang. Hebat juga lo. Ada yang lemparin kalau kata sampah. Bang, lu punya nama, gua juga punya nama. Nah, Asal tahu aja, Bang. Bang, namanya gue Rijal, kalau makan 10 bakul. Yang namanya Rijal orang Betawi, lu jangan so nantang kan gua pukul. Nih, Bang. Awas bang. Let's go. Let's go. Gimana Bang Acil? Sanggup kagak? Sanggup Bang. Wih, kasih tahu. Masih sanggup? Sanggup, Bang. Lanjut bang. Jangan kata abang, bapaknya aja dilawan bang. Bapaknya dilawan. Baik bro, baik bro. Ah. Ah. Lanjutin. Nah, nah, nah. Pakai bang giginya bang. Belum makan ya ini. Ada diinjek Bang. Ya, gila alasan aja dia. Bagaimana nih kalau udah pada rubuh Bang? Tenang aja. Kabarin. Eh, Kasih tahu kau. Kenalin nama gue Edo, kalau dipanggil Kongdar. Dari semua jawara yang jago, cuman gue yang paling sabar. Sabar melotot. Kasih tahu Kong mainan Kong. Edo tunjukin permainan. Yo, dia mau tunjukin. Kita pengen tahu. Kasih tahu Kong. Lagi sewaannya mahal ya bang. Pukulin aja Bang Ijal. Gimana? Pukulin aja. Kayak sombong banget dia. Makanya kita Lu kerobotin. Wah, bang. Gimana bang? Kalau berani jangan banyak ilmu Kong. Iya. Iya. Yang kami sapi itu sapi asli. Rasa saya bupati. Pengalaman, pengalaman. Kasih tahu Bang. Singkong dicocol gula merah. Eh lu kok bacot lu marah-marah aja. Saya kereta ada subuh. Sedangkan mesin suara nyaring. Nyaring kata gue bikin ubu. Yang lainnya gue matiin. Ya, jangan. Coba. Awas. Jangan kalah Kong. Udah bang, udah bang, udah bang. Di sini banyak guru. Cucunya banyak. Gua dibilang jangan ikut, ikut juga. Diadu jatuh, malu-maluin saya juga. Latihan menang mau dia Bang. Latihan menang. Iya. Rumah-rumahnya Bang Idam Bang. Duduk nih Bang. Wes, ngomong jangan sembarangan bang, jangan senang-senang dulu. Habis masih ada dia. Bang, abang-abang jangan pada senang dulu Bang. Kenapa? Bang gue jambu Bang melon. Engkong gue belum rubuh. Apa kalian dong belum? Satu lagi. Satu lagi Bang. Satu lagi. Ayo maju. Abang asal tahu aja, tadi kita sebelum berangkat kemarin berantem dulu bang. Ame siapa berantem nih bang? Ininya. Iya, iya ngasih duit keras bang. Kasih tahu, Kong. Ayo, ayo. Utangnya banyak di warung. Kong galaknya doang, Bang kurus pakai kale. Jalannya kesep. Alasan. Gimana bang? Hah? Apa yang boleh bang Idam masuk? Bang konbring di dalam pote. Kalau neduh ada berasinya. Kalau Bang Idam pengen duduk nike, rubin dulu palang pintunya. Jadi abang palang pintu bang? Ada model. Bang jeruk limau rasanya asam. Iya. Kalau dimakan bisa pakai gula. Abang jadi palang pintu besok-besok. Jangan-jangan abang gila. Bang kalau asam makannya mesti pakai gula buat ngobatin orang sakit berak-berak. Gue tahu, gue mesem-mesem ke dengan gila. Gue lagi perhatiin, lo orang apa tengkorak? Orang kok. Masa tengkorak gondrong? Abang kalau ngomong hati-hati aja bang. Lo nggak ngeliat badan gue sisip begini? Karena gini ya bang, kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Lo tukang berantem, gue tukang berantem, ya kita berkaya sampai besok pagi. Apa besok pagi bang? Iya. Siapa yang mau bayar? Oh iya. Bisa gue. Kalau apaan bang? Iya. Lu lawan. Lawan aja bang ya. Lu kalah. Bibirnya nyosor bang. Lu bibir orang disalahin. Lo jatuh aja pakai bibir gue disalahin. Bang. Roman-romannya lo semangat banget bang jadi palang pintu. Harus gue semangat. Sebabnya apa? Bang, semalam pihak keluarga udah pesen. Semalam pihak keluarga udah pesan sama saya bang. Apa tuh? Kalau abang-abang gak ada yang bisa rebuin saya bang pengen dirikan sama duit. Tuh. Bang Idam gimana bang? Pulang sembarangan dia. Masa mesti pengantin yang turun? Eh, lu masih kuat? Tenang bang, masih kuat, Masih kuat? masih kuat. Beneran? Benar, yang penting kan gajinya bang. Ya. Kalau menang gua tambahin. Bang Roni, pengantin turun pengantin. Oh, pengantin. Turun aja. Apa pengantin yang turun nih? Turun ah. Turun, turun. Kalau dia kalah baru pengantin kita suruh turun, Bang. Bang dangdut suara gendang, ikan betok ambil di padang. Kalau lo bisa rebut punya dangdang, Oh, gue yang untuk boleh lo bawa pulang. Oh. Jadi suruh berebut dangdang. Ambil kalau bisa. Jangan kata dangdang, Bang. Magicom direbut sama dia, Bang. Kalau paksa ikat udah kencang. Ikan deh, Bang, yang kencang biar nggak nyesel, Bang. Kasih tau main nendang-nendang saya. Oh, jadi ada mainannya, Bang? Oh, begitu. Jadi nanti kalau bang Idam mau masuk, gua harus berebut tangan lo bang. Ambil kalau bisa. Baik bang, gua ambil bang. Pantat gue ditendang. Bagaimana bang? Hah? Dangdang udah berebut. Apa yang boleh bang Idam masuk? Dangdang mulai rebut 8 gue belum rubuh. Lo ngapain? Masih seger. Abang mau rubuh di kanan apa di kiri bang? Jangan kata di kanan, jangan kata di kiri. Di kasur aja gue baru rubuh. Bahkan bang, paling gitu doang nih. Emang begitu, Bang, kalau anak Betawi. Yang kawin siapa yang berantem siapa, Bang? Jadi abang mau rubuh bang. Lo jajalin. Bagus nggak bibir lu dirancapin bang? Galak matang anak gue bang. Gimana bang? Abang, palang pintu abang semuanya pada rubuh. Apa yang mau diterusin bang? Cukup deh bang. Saya akuin bang. Palang pintu abang gondrong-gondrong semua. Masih saya jago-jago sih bang. Terus bang? Tapi sebelum Bang Idam masuk saya minta dulu nih bang satu syarat lagi bang. Ada syarat lagi bang? Ada bang. Berapa bang? Satu bang. Janji satu bang, ya. Nggak ada Satu, lagi bang. Ya. iya cukup. Tolong deh bang, bacain sholawat Gus Dur bang untuk pihak keluarga bang. Oh jadi itu doang bang? Iya bang. Kalau itu insya Allah ada bang. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa zid wa dim wa anim wa tafaddal wa barik bi jalalika wa kamalika ala zil ibadika wa sarafil ubadik أسعد الأراب والأذم وإمام الطيبة والحرام ومنبع العلم والهلم والحكمة والحكم أبو القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Allahumma sholli wa sallim alaihi.